бұл енді осындай бір батыл қадамдардың бірі болды деп айтуымызға толық негіз бар. 1 желтоқсан. Бір уақытта президент звондады. Телефонды қоя салғасын жыладым. Мен жай орманшының баласымын. Елбасы қызметімізден байқаған шығар, бұл үлкен сенім білдірді. Тұңғыш президент күніне орай. Қайтсе жеңіл болады ел билемек, жұрты сүйген нәрсені қолда сүймек табайды. Ең басты жетістік бұл тәуелсіздікті орнаттық. Тәуелсіздіктің іргесін қалап. Көршілермен сыйластыққа негізделген саясат жүргізді. Осындай ынтымақтастықтың ең бір үлкен нәтижесі ол шекарамызды анықтап алу, шекарамызды бекітіп алу. Совет үкіметі мен деген меже алмай кеткен шекараны белгіледі. Қазір мен 2700 шақырымда километрге нүктелер қойды. Елдік пен егемендіктің туын тіктеген. Егемен елдің дара жолын қалыптастыра білді. Ұлтаралық қарым-қатынасты қалай қалпына келтіргендігін біз анық көреміз. Және ол кісінің адамдарды танитын қасиеті бар. Еңселі елдің елбасы. Әр нәрсенің нағыз бағасын беретін ол уақыт тарих береді. Тұңғыш деректі фильмінде.